warahmatullahi wabarakatuh. Mamak-mamak, bapak-bapak, dunsanak sadolahnyo, batamu kito baliak dalam video latihan parundingan di Musala Mujahidin, Munggu Indah, Tanjuang Alam. Dalam kesempatan ko, kito akan manjelaskan lanjutan dari parundiangan kito sabalunnyo. Dalam hal ini, dalam setiap kesempatan, acara baralek dan acara-acara lainnya selain dari acara takziah, itu tetap ado acara makan. Jadi, pada kesempatan ko, kito akan mancontohkan bagaimana atau baa caronyo parundiangan ka makan dari silang nan bapangka karajo nan bapokok pado si alek. Dan untuk itu, kito mulai. Mulai. Maju Mudo. Ambo, Pak. Barundiang ambo jo Maju Mudo. Sampaikanlah, Pak. Indak tarago manyambah, jo rundiang sajo Maju Mudo ambo jalang, mau dimintak kapado niniak dengan mamak, ipa dengan bisan, angku nan tuo-tuo, sarato si alek di tangah rumah gadang nangko. Lai ka dalam adaik tu, Maju Mudo? Dalam adaik, Pak. Dek lai takato dalam adaik, a nan ka jadi buah rundiangan dari ambo kabakeh Maju Mudo namo kini tu, magak di hari nan sahari nangko, pihak sipangka alah mancari ari nan baiak katiko nan elok. Iyolah. Ari nan baiak pun lah datang, kutiko nan elok pun lah tibo. Dima di ari nan kapatang, alah dilapeh nan capek kaki nan ringan tangan, untuak mamadah ka kampuang, ka nagari nan bajorong, ka kampuang nan baumpuak, untuak mamadahkan padah, malegakan carano, manyiriah jurokok nan pasa batang, untuak mangisahkan niniak dengan mamak, ipa dengan bisan, angku nan tuo-tuo, sarato si alek ka tangah rumah gadang nangko. Iyolah. Ma di itu kini, baliau alah manyarumpuini. Dek ateh kasarumpuinnyo, kok janjang lah dinaiak-i, kok bandua lah diramiak, lapiak takambang alah dikaduduaki, alah sanang ati sipangkalan. Iyolah. Limbak nan daripado itu, parmintaan dari silang nan bapangka karajo nan bapokok kapado si alek namo kini tu malalui Maju Mudo, pandang jauah di layangan, pandang ampia di tukian, magak juadah nan ka tangah alah sampurno cukuik. Ateh kacukuiknyo, kok nasi mintak dimakan jo pamakannyo, aia mintak diminum, kapado niniak dengan mamak, sarato kito nan badang adok di tangah rumah gadang nangko. Pintak babari, kandak bapalaku, itulah rundiang dianta kapado Maju Mudo. Ruponyo lah sampai, Pak. Alah, Maju Mudo. Ma yo, Pak. Lai. Dek ambo indak tarago sambah manyambah, jo rundiang sikik sajo ambo ka mulai ka Apak. Mau pulo dimintak kapado niniak mamak, angku nan tuo-tuo, cukuik ipa jo bisan, sarato si alek nan datang. Lai ko dalam adaik, Pak? Dalam adaik, Maju Mudo. Dek lai takato bana dalam adaik, a nan manjadi buah nan Apak tanta kabakeh ambo kini tu. Magak di hari nan sahari nangko, pihak sipangka alah mancari hari nan baiak kutiko nan elok. Iyolah. Hari nan baiak alah tibo, kutiko nan elok pun alah datang. Dima di hari nan kapatang, pihak sipangkalan alah malapeh nan capek kaki ringan tangan. Capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah. Ka nagari nan baumpuak, ka kampuang nan bajorong. Untuak mamapahkan padah, malegakan carano, manyiriah jurokok nan sabatang. Untuak mangisahkan niniak jo mamak, angku nan tuo-tuo, cukuik ipa jo bisan, sarato kito nan hadir badang adok ka ateh rumah nangko. Dima di itu kini, alah disampurnoi, kok janjang alah didaki, kok bandua alah didamiak, lapiak takambang alah bakaduduaki, alah basanang ati sipangkalan. Iyolah. Limbak nan daripado itu, apo pulo nan manjadi parmintaan dari silang bapangka di ateh karajo nan bapokok kabake diri Maju Mudo kini tu. Dicaliak suok jo kida, diereng kiri jo kanan, alah cukuik sampurno. Ateh kacukuikannyo, pandang jauah dilayangkan, pandang ampia ditukiakkan, ditukiakkanlah pandang ka juadah nan ka tangah. Aia taisi mintak diminum, juadah ka tangah mintak dimakan jo pamakanannyo dek baliau nan basamo. Kandak buliah pintak balaku, kan itu bana rundiang Apak nan tantang. Iyo bana, Maju Mudo. Ma nyo, Pak? Lai. Sabanyak rundiang Apak nan tanta kabake ambo, iyolah basasak rumah nan gadang, alah basasak batikok pulo, alah taracak dalam undang, alah tasungkuik pulo dalam limbago. Tapi sungguah pun baitu, dek Maju Mudo lai duduak, jo niniak mamak, angku nan tuo-tuo, cukuik ipa jo bisan, ka bapakaikan undang pituah nan tuo, ka bajapuik jangkaukan nan ka buah barinyo. Dima di itu kini, iyo duduak mananti Apak sakutiko. Action. Sampai, Maju Mudo. Sakiro alah, Pak. Ma, Maju Mudo. Lai ambo, Pak. Si Upiak anak urang ranah, barumah di tapi tabek. Dahulu kato Mustinah, kudian kato si Capek, capek jo kambalinyo ka Majo Mudo. Rancak capek, Pak. Rancak capek, sabanyak rundiang ambo nan taanta bakeh Majo Mudo, kok di Majo Mudo lo batokan. Alah basasak rumah nan gadang, alah basasak batingkok pulo, alah taracak di dalam undang, alah tasungkuik dalam limbago. Iyolah. Limbak nan daripado itu, magak nan ka buah barinyo parmintaan dari silang nan bapangka karajo nan bapokok. Dek Majo Mudo lai duduak jo niniak mamak angku nan tuo-tuo sarato ipa dengan bisan si Aralek di tangah rumah. Kok kateh ka dibaok mangadah, ka bawah ka baok manakua, suok kida lawan baiyo. Kok ka bukik ka dicari angin nan salasai, ka lurah ka dicari aia nan janiah di sayak nan landai. Kok kato ka dibaok mupakaik, dari anjiang jo buayo ka baliau nan basamo, duduak mananti ambo sakutiko. Ka bantuak itu nah, Majo Mudo? Bana, Pak. Ndak nantun, dek pintak lai ka babari, kandak lai ka balaku, ambo nanti ko, Majo Mudo, jo saba. Ambo paiyokan sabanta, Pak. Jadi, mamak-mamak, bapak-bapak, dunsanak sadolahnyo, bantuak itulah parundiangan kamakan di Nagari Biro Gadang, Kacamatan Ampek Angkek, dan rasonyo di saluruah nagari Ranah Minang ko ampia samo. Jadi, parundiangan kamakan itu yang awak disampaikan sabanta ko adalah parmintaan dari silang nan bapangka karajo nan bapokok kapado si alek nan datang. Kamudian, si alek nan datang manjawek bahasonyo parundiangan itu, parmintaan itu akan dipaiyoan jo samo niniak mamak, ipa bisan sarato si alek nan tangah rumah. Kamudian, sampai sagitu. Kamudian, salanjutnyo, di video salanjutnyo, parundiangan si alek mampaiyoan samo-samo si alek tantang parmintaan si pangka. Jadi, untuak samantaro itu video kito saat kini ko. Mudah-mudahan video kito berlanjut. Bagi mamak-mamak, bapak-bapak, saudara-sanak nan alun subscribe dan like, mohon di-subscribe dan like demi kelanjutan video kito. Demikian sajo untuk saat kini. Kami tutup. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.